מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"א, עמוד א'. לאמיר נעמען דעם צווייטן פרק פון די מסכתא, פרק הישן תחת המיטה. זאגט די הייליגע משנה, הישן תחת המיטה בסוכה. א מענטש האט זיך געבויט א הערליכע שיינע סוכה, אלעס כשר וישר, נאר ער איז מחליט צו גיין שלאפן אונטערן בעט. אויף דעם זאגט תנא קמא לא יצא ידי חובתו, דו ביסט נישט יוצא די מצוה פון סוכה, דו האסט דא א אוהל העכער דיך, דו זיצט אין א צווייטע געצעלט דא, ביסטו מער נישט אין א סוכה. אז דו ווילסט יוצא זיין די מצוה פון סוכה, דארפסטו זיצן אינעווייניג אין די סוכה. אז דו גייסט זיך איינפאקן אין א אוהל, איז דאס כאילו זיצט ביי דיך אינדערהיים. פאר דעם לא יצא ידי חובתו, האסט נישט יוצא געווען די מצוה אזוי. אמר רבי יהודה, קומט רבי יהודה און ער זאגט ניין, איך בין זיך חולק. און ער דערציילט, נוהגין היינו שהיינו ישנים תחת המיטה בפני הזקנים, ולא אמרו לנו דבר. זאגט ער, איך געדענק, מ'איז געווען פאר די זקנים, פלעגט זיך לייגן שלאפן אונטערן בעט, קיינער האט נישט געזאגט קיין ווארט. זע איך דאך פון דארטן אז מען קען גיין שלאפן אונטערן בעט, און איך וועל דיר געבן די סברא אויך ווי רש"י איז מסביר. די בעט איז א אוהל ארעי, אמאל שטייט עס דא, אמאל דארטן, אמאל אינעווייניג אמאל אינדרויסן, און פאר דעם טענה'ט ער, דאס איז א אוהל ארעי. די סוכה איז א אוהל קבע. לא אתי אוהל ארעי ומבטל אוהל קבע. און פאר דעם געזונטהייט זאגט רבי יהודה, קענסטו גיין שלאפן אונטערן בעט, ס'איז אלעס פיין און וואויל. אמר רבי שמעון, זאגט רבי שמעון, ניין, איך האלט אזוי ווי תנא קמא, מען קען נישט גיין שלאפן אונטערן בעט, און איך וועל דיר נאך ברענגען א מעשה אויכעט, מעשה בטבי עבדו של רבן גמליאל, שהיה ישן תחת המיטה, דער טבי דער באקאנטער עבד פון רבן גמליאל האט זיך געלייגט שלאפן אונטערן בעט, ואמר להן רבן גמליאל לזקנים, רבן גמליאל זאגט צו די זקנים, ראיתם טבי עבדי, שהוא תלמיד חכם, ער איז א תלמיד חכם, ויודע שהעבדים פטורים מן הסוכה, ער ווייסט אז עבדים זענען פטורים מן הסוכה. נאר וואס, לפיכך הוא ישן תחת המיטה. ווי פרויען זענען דאך נישט מחיוב מיט מצוות עשה שהזמן גרמא, האט ער געוואוסט אז ער האט אויך נישט קיין חיוב צו גיין שלאפן אין די סוכה, איז לאמיר דא לאזן פלאץ פאר די וואס דארפן שלאפן אין די סוכה, און ער פאקט זיך אריין אונטערן בעט. זאגט רבי שמעון, לפי דרכינו למדנו, פון די שמועס פון וואס רבן גמליאל זאגט דא, און ער באשטאלט זיך דא מיט זיין עבד, זע איך אבער, שהישן תחת המיטה לא יצא ידי חובתו. דער עבד, ער איז נישט געווען מחיוב במצוות, ער קען זיך לייגן שלאפן אונטערן בעט, אבער א נארמאלער מענטש זאל זיך לייגן שלאפן אונטערן בעט, אוודאי לא יצא ידי חובתו. פאר דעם זאגט תנא קמא, זאגט רבי שמעון, א מענטש זאל זיך לייגן שלאפן אונטערן בעט אין די סוכה, לא יצא ידי חובתו. מה שאין כן רבי יהודה זאגט ניין, נוהגין היינו, אונז האבן זיך יא אזוי געפירט, ולא אתי אוהל ארעי ומבטל אוהל קבע. פרעגט די גמרא, והא ליכא עשרה? לאמיר דא פארשטיין שיטת תנא קמא. דו זאגסט לייג זיך שלאפן אונטערן בעט איז א פראבלעם. פארוואס ווייל איך האב דא א אוהל העכער מיר? פרעגט די גמרא איין מינוט. מיר ווייסן לגבי טומאה איז דא א זאך פון א אוהל. א זאך וואס האט א gap פון א אוהל, ס'איז ברייט ס'איז לאנג א טפח, האט עס א דין פון א אוהל. אבער דאס איז דווקא לגבי טומאה, וואס איך דארף נישט האבן קיין אוהל חשוב. אפילו א זאך וואס איז נישט חשוב הייסט שוין א אוהל, מ'וועט שוין באלד רעדן לגבי וואס ס'מיינט א אוהל. אבער פרעגט ער דא לגבי דא לגבי סוכה. צו זאגן איך בין מער נישט אין א סוכה, דו ביסט יעצט אין א נייע אוהל, מוזטו האבן א אוהל חשוב. אז דו האסט סתם עפעס אזא זאך א נישט אוהל חשוב, א זאך וואס איז ווייניגער ווי צען טפחים, איז דאס נישט מפסיק, נעמט עס נישט אוועק פון די סוכה. סך הכל ווי קליידער. א מענטש זאל גיין מיט קליידער, מיט א מאנטל, מיט א הוט, מיט אלע זאכן וואס ער וויל נאר גיין. אויף דעם איינמאל זאג איך איין מינוט, דו ביסט מער נישט אין א סוכה? אוודאי נישט. איז טענה'ט די גמרא, אויב ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים, איז דאס נישט קיין אוהל חשוב, און מהיכי תיתי קומען זאגן תנא קמא, הישן תחת המיטה בסוכה, לא יצא ידי חובתו. וואס איז די פראבלעם דערמיט? ענטפערט די גמרא תרגמה שמואל במיטה עשרה, זאגט שמואל ביסט גערעכט, אבער מען רעדט דא פון א בעט וואס איז הויעך צען טפחים, די מינוט וואס איז הויעך צען טפחים איז דאס שוין א מקום חשוב, איז דאס א אוהל חשוב, נעמט עס אוועק, דארפסטו מחליט זיין, ווילסטו גיין שלאפן אין די סוכה, גיי אריין אין די סוכה ווי א מענטש, ווילסטו שלאפן אין די אוהל וואס דו האסט דא געמאכט אונטער דיין בעט, געזונטערהייט, אבער יוצא זיין די מצוה דורך דעם, דאס קענסטו נישט. זאגט די גמרא, תנן התם, האבן מיר געלערנט דא אין א משנה אזוי, און די משנה גייט דא ארום רעדן אביסל לגבי טומאה, מ'וועט עס באלד צוריק נעמען צו אונזערע משנה, איז אפשר לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ווי מיר ווייסן שוין, יעדע זאך וואס איז א אוהל, האט צוויי זאכן אין זיך. לאמיר זיך פארשטעלן א שטיקל האלץ, איך האב דא א שטיקל האלץ, א לאנגע שטיקל האלץ, ס'איז דא א gap פון א טפח אונטער דעם, ס'איז ברייט א טפח, ס'איז לאנג לאמיר זאגן צען טפחים, ס'מוז נישט זיין אזוי לאנג, איין טפח וואלט געווען גענוג, אבער אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר זאגן מ'רעדט דא פון צען טפחים לאנג. יעצט פון איין זייט אונטער דעם ליגט א מת, פון די אנדערע זייט ליגט א טהור'דיגע זאך. האבן געזאגט אזוי, וויבאלד ס'איז דא א gap פון א אוהל פון א טפח, ס'איז ברייט א טפח און ס'איז לאנג מער ווי א טפח, איז די שטיקל האלץ האט יעצט א דין פון א אוהל. יעצט וויבאלד אונטער דעם ליגט א טמא'נע זאך, אפילו אויפן אנדערע זייט אונטער די שטיקל האלץ ליגט א טהור'דיגע זאך, יעדע זאך וואס ליגט פון אונטער דעם, אלעס ווערט טמא. פארוואס? ווייל דאס ווערט א אוהל, און די טומאה ווערט טראנספארטירט פון איין זייט אריבער צום צווייטן. יעדע זאך וואס ליגט אונטער די שטיקל האלץ, אלעס ווערט טמא. פון די אנדערע זייט איז דא א קולא אין דעם, אז יעדע זאך וואס ליגט העכער דעם שטיקל האלץ, דאס בלייבט טהור, ווייל איך האב דא א אוהל, די אוהל מאכט מיר א חציצה, ס'האקט אפ די טומאה, איז די טומאה פארט ארויף ביז צום דאך, ביז צו די אוהל, די מינוט ס'איז אדורכגיין, דאס קען עס נישט טון, און פאר דעם ס'איז מביא את הטומאה, פון די אנדערע זייט ס'איז חוצץ בפני הטומאה. עס זאגט מיר די משנה אזוי, תנן התם, אחד חור שחררוהו מים, אויב האב איך דא א לאך וואס איז געשען דורך וואסער, וואסער האט עס אויפגעגעסן, או שרצים, אדער שרצים זענען געקומען האבן זיך אריינגעגראבן א לאך דארטן, או שאכלתו מלחת, אדער זאלץ האט עס אויפגעגעסן, וכן מטבח אבנים, אדער איך האב דא שיין אויפגעשטעלט שטיינער, ווייטער אינמיטן האב איך אייביג לעכער דארטן. וכן סואר של קורות, אדער אזעלכע העלצער, beams פון העלצער, וואס איינס ליגט אויפן צווייטן, און אינמיטן מאכט זיך א לאך דארטן, ס'איז ברייט א טפח, ס'איז הויך א טפח, ס'איז טיף, כאטשיג א טפח. אויף דעם איז די הלכה, מעיל על הטומאה, ס'ברענגט די טומאה. הייסט לאמיר זיך פארשטעלן, אויב א שטיקל פון א מת ליגט אויף איין זייט פון די beam, אויפן אנדערע זייט האב איך א דבר טהור, וויבאלד איך האב דא א דאך, האב איך דא געמאכט א אוהל, יעדע זאך וואס ליגט אונטער די beam, אלעס גייט ווערן טמא. רבי יהודה אומר, קומט רבי יהודה און ער זאגט ניין. כל אוהל שאינו עשוי בידי אדם, אינו אוהל. דו ווילסט האבן א טומאה דאורייתא, מוז עס זיין געמאכט געווארן דורך א מענטש. א זאך וואס א מענטש מאכט, דאס הייסט טאקע אוהל. איז לאמיר זאגן די קורות, אויב מענטשן האבן עס אראפגעלייגט דארטן, זאלסטו וויסן, יעדע זאך וואס ליגט אויפן אנדערע זייט, אלעס וועט ווערן טמא, ווייל ס'איז מביא את הטומאה. אבער אויב ס'איז געשען פון זיך אליינס, לאמיר זאגן די וואסער האט עס אויפגעגעסן, די שרצים האבן עס אויפגעגעסן, די זאלץ האט עס אויפגעגעסן, שטיינער זענען געפאלן, העלצער זענען געפאלן, ס'איז נישט געווען דורך בידי אדם, זאלסטו וויסן, אינו אוהל האט עס נישט קיין דין פון א אוהל. פרעגט די גמרא מאי טעמא דרבי יהודה, וואס איז די טעם פון רבי יהודה? אויף דעם ענטפערט די גמרא יליף אוהל אוהל ממשכן. האט ער גזירה שווה פון משכן. כתיב הכא זאת התורה אדם כי ימות באוהל, די פסוק אין פרשת חוקת זאגט אונז, זאת התורה אדם כי ימות באוהל כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל יטמא שבעת ימים, דאס הייסט מען רעדט דארט פון זאכן וואס קענען ווערן טמא אינעם אוהל, וכתיב התם, אין די פסוק אין פרשת פקודי שטייט ויפרוס את האוהל על המשכן, רעדט מען דארט פון משה רבינו, און איך זאג דיר אזוי, מה להלן, אזוי ווי דארטן ביי משה רבינו בידי אדם, איז דאס דאך ער וואס האט געמאכט דעם אוהל, אף כאן בידי אדם, איז אויך דא ווען די תורה זאגט אונז זאת תורת אדם כי ימות באוהל, דו ווייסט ווי אזוי ס'מאכט זיך א אוהל? דורך א מענטש, דאס הייסט דער מענטש מוז עס מאכן, און אויב האסטו געמאכט דאס אוהל, דעמאלס טאקע זאלסטו וויסן איז עס מביא את הטומאה וחוצץ בפני הטומאה. אבער אויב ניין דו האסט עס נישט געמאכט, נאר עס איז געשען פון זיך אליינס, אינו מביא את הטומאה ואינו חוצץ בפני הטומאה. פרעגט די גמרא ורבנן, זיי וואס זאגן ס'מאכט נישט קיין חילוק א מענטש האט עס געמאכט, ס'איז געשען פון זיך אליינס, אייביג די דין די זעלבע, איין מינוט כ'האב דיך א פסוק, ענטפערן זיי, אוהל אוהל ריבה, אינעם פסוק שטייט דארטן, זאת תורת אדם כי ימות באוהל, וכל הבא אל האוהל, וכל אשר באוהל, יטמא שבעת ימים. נאכאמאל אוהל, נאכאמאל אוהל. בעצם די פסוק וואלט אויך קענען שטיין כל הבא וכל אשר באוהל. וואס זאגט מיר די תורה עקסטער מאל נאכאמאל דאס ווארט אוהל? נאר ווייל די תורה דיר אויסלערנט זאלסטו וויסן, די אוהל מוז נישט זיין דווקא געמאכט דורך א מענטש, אפילו עס איז געשען פון זיך אליינס, זאלסטו וויסן, מביא את הטומאה וחוצץ בפני הטומאה. דאס איז געווען די משנה ביז אהער. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, וסבר רבי יהודה כל אוהל שאינו עשוי בידי אדם אינו אוהל, איז דאס טאקע אמת? דאס איז טאקע שיטת רבי יהודה, ווען איך האב א אוהל וואס איז נישט געמאכט געווארן דורך א מענטש הייסט עס נישט קיין אוהל, דאס קען נישט סטאפן מיין טומאה, דאס הייסט די טומאה וועט ווייטער ארויפפארן, פשוט ווייל א מענטש האט עס נישט געמאכט ווייל עס איז געשען פון זיך אליינס, איז דאס טאקע אמת? פרעגט די גמרא ורמינהו לאמיר דיר פרעגן א קשיא, און מיר גייען יעצט אריבער צו פרה אדומה. ווי מיר ווייסן א חלק פון די פרה אדומה איז דאס מאכן דעם פרה אדומה, וואס פאר דעם האב איך געדארפט האבן א כהן, חוץ דעם האב איך אויך געדארפט האבן די מים חיים. יעצט ווי מיר ווייסן, מ'האט שוין געלערנט אין מסכת יומא, אז ס'איז געווען דא א מחלוקת צווישן צדוקים מיט רבנן, ווי אזוי איז געגאנגען די הכנות פון די פרה אדומה. און בפרט ווער האט געקענט מאכן די פרה אדומה. יעצט די צדוקים זיי האבן געהאלטן, כדי צו מאכן די פרה אדומה מוז איך האבן א כהן וואס ער איז געווען אין מקווה, ער האט געהאט הערב שמש, און ערשט נאכן הערב שמש קען ער גיין מאכן די עבודה פון פרה אדומה. חכמים האבן געזאגט ניין. א כהן וואס איז געווען אין מקווה, אפילו האט נאכנישט געהאט הערב שמש, ער איז אויכעט אקעי, ער מעג מען אויכעט נוצן. און כדי צו מאכן די פוינט צו ווייזן רבנן, האבן זיי געזאגט פאר די צדוקים, מיר גייען ענק ווייזן, און מיר גייען טאקע נעמען א כהן, און מען גייט אים מטמא זיין לשרץ, ער גייט גיין אין מקווה, און פאר הערב שמש גייט ער מאכן די גאנצע עבודה. דאס הייסט מיר זענען מיקל, צדוקים האבן מחמיר געווען, האבן זיי דווקא מיקל געווען. איז חכמים צו ווייזן אז די גאנצע געשעפט פון פרה אדומה איז נישט סתם עפעס צו שפילן דערמיט, אויף פון איין זייט זענען מיר דא מיקל אז מען קען נוצן איינער וואס האט נאכנישט געהאט קיין הערב שמש, האבן זיי געהאט מורא'דיגע חומרות געלייגט אויף די פרה אדומה. ווי מ'האט שוין דערמאנט מסכת יומא, מ'האט גענומען דעם כהן, מ'האט אים איינגעשפארט פאר זיבן טעג פארדעם, קיינער האט נישט געמעגט צורירן צו אים, יעדן טאג האט מען געשפריצט פון אים אויף דעם כהן אפר פרה אדומה, די כלים וואס מ'האט גענוצט איז געווען אלעס פון שטיין, דאס הייסט ספעציעלע חומרות וואס מ'האט דא געמאכט, צו ווייזן פאר צדוקים, יא פון איין זייט זענען מיר מיקל, פון די אנדערע זייט זענען מיר גאר מחמיר. יעצט ווי מ'האט שוין געשמועסט, א חלק פון די גאנצע פרה אדומה איז דאך די מים חיים וואס מ'דארף האבן פאר דעם. איז די שאלה איז ווי קומט מען אן צו דעם וואסער? איז האט מען נישט סתם געגאנגען צום וואסער אויסגענומען וואסער, נאר ווייטער מ'האט געמאכט דא ספעציעלע חומרות, ווי די משנה דערציילט אונז אזוי. חצרות היו בנויות בירושלים על גבי הסלע, מ'האט געבויט ספעציעלע חצרות, וואס זיי האט מען געבויט אויף ספעציעלע גרויסע שטיינער, וואס זיי זענען שוין געווען דארטן מימי ששת ימי בראשית, דאס הייסט, א קבר התהום, א פארלוירענע קבר זאל זיין דארטן, איז כמעט כמעט נישט שייך. אבער אפשר דאך, האט מען געטון אזוי, ותחתיהם חלל, אונטער די גערטענערס, אונטער די חצרות, האט מען געבויט אזעלכע טאנעלס, דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן ס'איז דא דארטן א טומאה, גייט די טומאה ארויפקומען ביז צום דאך פונעם טאנעל, אבער נישט אדורכגיין, ווי מ'האט יעצט געשמועסט, א אוהל איז מפסיק את הטומאה, ס'איז חוצץ בפני הטומאה, קען די טומאה נישט ארויפגיין. פארוואס דאס איז אלץ מפני קבר התהום, אפשר אפשר איז דאך דא דארטן א קבר התהום, איז זאל מען נישט טמא ווערן דערפון. ומביאים נשים עוברות, מ'האט געברענגט טראגעדיגע פרויען, ויולדות שם, זיי האבן געהאט זייערע קינדער דארטן, ומגדלות בניהם שם לפרה, און דארטן האבן זיי אויפגעהאדעוועט זייערע קינדער, צו זיי זאלן קענען זיין דעזיגנעיטעד צו קענען ברענגען דאס וואסער פאר פרה אדומה. יעצט ווען ס'קומט די צייט צו גיין ברענגען דאס וואסער, ומביאין שוורים, האט מען געברענגט די שוורים, אזעלכע גרויסע אקסן, ועל גביהם דלתות, און אויף דעם האט מען ארויפגעלייגט אזעלכע גרויסע טירן, ותינוקות יושבין על גביהם, די קינדער האט מען געלייגט אויבן אויפן טיר ארויף, וכוסות של אבן בידיהם, אזעלכע כלים פון שטיין האבן זיי געהאט אין זייערע הענט, יעצט הגיעו לשילוח, זענען געגאנגען פון זייער חצר אריבער צו די וואסער דארטן וואס מען געדארפט ארויסנעמען דארטן שילוח געווען די פלאץ, איז למעשה אויפן וועג דארפן זיי דאך יא אדורך גיין פלעצער. איז ביז זיי זענען אנגעקומען דארטן איז געווען אלעס פיין, יעצט הגיעו לשילוח, ירדו לתוך המים, זענען די קינדער אראפ געגאנגען, אריין געגאנגען אין וואסער ארויס נעמען דארטן וואסער, ווי רש"י זאגט אונז ווייל מ'האט געהאלטן אז מען דארף עס מאכן מיט די הענט אליינס, דארפן זיי אראפ גיין אויפכאפן דאס וואסער, ומילאום, זיי האבן אויפגעפילט די כלים, ועלו וישבו להם, און אזוי זענען זיי צוריק געגאנגען. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, במקומו היה משלשל, קינדער זענען קיינמאל נישט אראפגעגאנגען פון די פרה, דאס הייסט די שור איז געווען דארטן, אויף דעם א טיר, אויף דעם די קינדער, זיי האבן אראפגעלאזט די כלים מיט א שטריק, וממלא, זיי האבן אויפגעפילט דאס וואסער, מפני קבר התהום, איך האב נישט געוואלט די קינדער זאלן אראפגיין, ווייל אפשר דארט אויפן פלאץ וועט זיין א קבר התהום. ותניא רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אונז, לא היו מביאים דלתות. די דלתות איז נישט געווען דארטן, ס'איז געווען די אקס דארטן, קיין דלתות איז נישט געווען דארטן, אלא שוורים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, דו רבי יהודה האסט דאך געהאלטן ביז אהער אז א אוהל וואס איז נישט געמאכט געווארן בידי אדם טויגט נישט, דאס איז נישט קיין אוהל. און אויב אזוי פרעג איך דיר, והא שוורים דאוהל שאינו עשוי בידי אדם הוא וקתני רבי יהודה אומר לא היו מביאים דלתות אלא שוורים. פרעג איך דיר רבי יהודה, אז דו ביסט דאך דער וואס האט געהאלטן אז א זאך וואס איז נישט געמאכט געווארן בידי אדם איז נישט קיין אוהל, און וואס העלפט מיר דא א אקס? איך ברענג דא א אקס, יעצט דו ווילסט די אקס דאס זאל זיין זיין מיין מחיצה, דאס זאל זיין מיין אוהל, און פון דעם קען איך זיצן פון אויבן און נישט ווערן טמא. אבער איין מינוט, ווי איז געשען דא דער אקס? ווי באקום איך א אקס? דאס איז דאך א זאך דבר שעשוי בידי שמים. און אויב אזוי לפי דיך העלפט עס דאך נישט. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס זאגסטו מיר מ'לייגט נישט קיין טירן, וואס דאס איז עשוי בידי אדם? לאז יא די טירן, ווייל די אקס אליינס וועט נישט העלפן. אויף דעם ענטפערט די גמרא כי אתא רב דימי אמר רבי אלעזר, מודה רבי יהודה כמלא אגרוף. זאגט ער אזוי, ביסט גערעכט אז רבי יהודה האלט טאקע, א זאך וואס איז נישט געמאכט בידי אדם, דאס איז נישט קיין אוהל. דאס איז אמת, אבער דאס איז נאר אמת מדאורייתא. דאס איז א דין דאורייתא. מדרבנן העלפט עס אבער יא. פארוואס העלפט עס יא? ווייל ס'איז גרויס כמלא אגרוף. אויב האב איך א gap וואס איז כמלא אגרוף, א גרויסע fist, ווי רש"י זאגט, אזוי ווי די fist פון איינעם וואס איז געהייסן בן אבטיח, דאס איז אזוי גרויס ווי א קאפ פון א נארמאלע מענטש. אז דו האסט אזא סארט gap, איז ער מודה אז מדרבנן הייסט עס יא א אוהל. און פאר דעם קומט אויס, ווען די קינדער זיצן דארטן אויבן, זיצן זיי טאקע אויף א אוהל, א דרבנן'דיגע אוהל, אבער א אוהל איז דאס, און אויב אזוי איז דאס מפסיק די טומאה וואס קומט פון אונטן ארויף, זיצן זיי פון אויבן ווערן זיי נישט טמא. קומט אויס אזוי, מדאורייתא האלט ער ווייטער, א אוהל וואס איז נישט געמאכט געווארן בידי אדם, העלפט נישט, דאס איז נישט חוצץ, ס'איז נישט מביא, ס'איז נישט חוצץ. א זאך וואס איז געמאכט געווארן בידי שמים, מדרבנן העלפט עס, אויב ס'איז דא דארטן א gap וואס איז כמלוא אגרוף אזוי גרויס ווי א קאפ פון א מענטש אדער א גרויסע fist פון בן אבטיח. און אויף דעם זאגט די גמרא תניא נמי הכי, ומודה רבי יהודה, בשקיפין ומנקנוקי הסלעים, אז אין די פעלער וואס איך האב געהאט דארטן שטיינער וואס זענען ארויסגעפאלן האב איך לעכער דארטן כמלוא אגרוף, אדער פון שטיינער זענען ארויסגעפאלן דארטן חלקים וואס זיי זענען כמלוא אגרוף, האלט ער דארטן אויך אז ס'איז מביא את הטומאה וחוצץ בפני הטומאה. קומט אויס אז רבי יהודה זאגט, איך ברענג דא שברים, דו ווייסט פארוואס איך ברענג דא שברים? ווייל זיי זענען מיין אוהל, זיי זענען מפסיק די טומאה, און מיט דעם וועט די זאך ערלעדיגט, די קינדער וועלן נישט ווערן טמא. פרעגט די גמרא איין מינוט, והרי דלת שיש בה כמה אגרופין. וואס זאגסטו מיר איך זאל נישט גיין נוצן קיין דלת, גיי נאר נוצן דעם שור אליינס, אבער פרעג איך דיר איין מינוט, לכאו' פארוואס זאגסטו מיר איך זאל נישט זאל נישט נוצן קיין דלת, פרעג איך דיר אזוי, והרי דלת דיש בה כמה אגרופין, די דלת, לכאו' וואלט דאך אוודאי געדארפט זיין גוט, פארוואס ווייל די דלת איז אסור בידי אדם, די gap צווישן אונטן מיט אויבן איז דאך כמה אגרופין, איז אפילו ס'איז ממה נפשך ס'איז זיכער גוט די דלת. נאר וואס זאגסט מיר ברענג נישט קיין דלת. לכאו' פארוואס זאל איך נישט גיין ברענגען די דלת, וקתני רבי יהודה אומר, לא היו מביאין דלתות אלא שברים, פארוואס לכאו' זאגסטו מיר איך זאל נישט ברענגען קיין דלת? ווייל דו האסט געטענה'ט די דלת איז נישט קיין נארמאלע וועג ווי צו גיין מאכן דא א אוהל. א דלת איז געמאכט א טיר פון א הויז, עפענען א טיר, פארמאכן, דאס זאל זיין מיין אוהל, דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך. נאר אזוי פרעג איך דיר, ווילסטו יעצט גיין נוצן שברים, איז דאס עפעס יא א נארמאלע זאך? די שברים איז דאך נאר א דין דרבנן, ווייל ס'איז נישט אסור בידי אדם. יעצט ביסט גערעכט ס'איז דא דארטן כמלא אגרוף, אבער ער איז זיכער שוואכער ווי די דלת. נאר אזוי מהיכי תיתי, אזוי ווי דו זאגסט מיר גייען נישט ברענגען קיין דלת, ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען די סיבה דערפון איז, ווייל ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך צו מאכן א אוהל דערמיט, איז אוודאי און אוודאי גייען נישט נוצן קיין שור, וואס דאס איז אוודאי נישט געמאכט געווארן צו מאכן א טיר דערמיט, דאס איז אוודאי נישט געמאכט צו מאכן א אוהל דערמיט. אמר אביי, זאגט אביי ניין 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 דאס איז פאלש פארשטאנען, לא הוצרכו להביא דלתות. רבי יהודה זאגט נישט אז מען קען נישט ברענגען, אוודאי ס'גייט נישט אן איז עס יא געמאכט דערפאר איז עס נישט געמאכט דערפאר, אביי זאגט נאר לא הוצרכו ס'האט נישט אויסגעפעלט. דאס הייסט ער האט געטענה'ט, היות איז די גאנצע דין דאך נאר דרבנן, מדאורייתא מוז איך בכלל נישט מאכן אזא גרויסע עסק. אויב אזוי זאגן זיי עס איז מיר גענוג די שברים וואס זיי האלטן טאקע נאר אפ די טומאה מדרבנן, אבער דאס איז מיר גענוג, וויבאלד מען רעדט נאר פון א דרבנן, די רבנן protection דאס איז מיר אליינס גענוג. ווילסט לייגן טירן, א זאך וואס איז אסור בידי אדם, און האבן א דאורייתא'דיגע protection? געזונטהייט קענסט עס מאכן, אבער ס'פעלט נישט אויס. דאס איז וואס זיי זאגן דא. זאגט רבי יהודה א זאך וואס איז נישט קיין נארמאלע אוהל דאס העלפט נישט? ניין דאס העלפט אויכעט, נאר אז דו ווילסט גיין מיט דאורייתא protection לייג א טיר, אבער עס פעלט נישט אויס, ס'איז גענוג נאר די שברים, און איך נעם עס נאר דרבנן'דיגע protection, ווייל ס'איז טאקע נישט אסור בידי אדם, אבער דאס אליינס איז מיר גענוג. רבא אמר, רבא גיבט א אנדערע תירוץ און ער זאגט, לא היו מביאין דלתות כל עיקר, נישט מען האט נישט געדארפט ברענגען, ניין דו זאלסט נישט גיין ברענגען קיין טיר, נישט וויבאלד די טיר איז עפעס א funny זאך, דאס איז נישט קיין וועג צו מאכן א אוהל. נאר וואס, מפני שדעתו של תינוק גסה עליו. די קינד שפירט זיך שוין צו באקוועם ווען ער זיצט אויף א טיר, די טיר איז גרויס, ס'איז ברייט, ס'איז געשמאק צו זיצן אויף דעם. וויבאלד ס'איז א גרויסע געשמאקע זאך צו זיצן אויף דעם, פאר דעם האט ער געזאגט, גיי נישט זיצן אויף דעם, שמא יוציא ראשו אחד מאבריו, כ'האב מורא ער וועט אויסשטעקן זיין קאפ, אדער איינע פון זיינע הענט, זיינע פיס, ויטמא בקבר התהום און דורך דעם וועט ער ווערן טמא בטומאת התהום. און פאר דעם זאגט רבא, כדי צו מאכן זיכער אז דאס געשעט נישט, גיי נישט נוצן קיין protection דאורייתא, נוץ נאר די דרבנן'דיגע protection, אבער אזוי ווייסטו דאס קינד וועט איינזיצן, ער וועט נישט ארויסלייגן א האנט, ער וועט נישט ווערן טמא, דו וועסט האבן א גאנצע צייט א protection. אז דו וועסט וועלן גיין נוצן די דאורייתא'דיגע protection, אז דו וועסט מאכן א זאך בידי אדם, איז עס טאקע זייער פיין און וואויל, אבער למעשה די מציאות איז, קען זיין ער וועט ארויסלייגן א האנט און ער וועט אינגאנצן טמא ווערן. זאגט די גמרא תניא כוותיה דרבא, איך וועל דיר ברענגען טאקע א ברייתא וואס באשטעטיגט אזוי ווי רבא, אז נישט מען האט נישט געלייגט ווייל דארפסט נישט לייגן, נאר מען זאל נישט לייגן. פארוואס? ווייל רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט לא היו מביאים דלתות כל עיקר מען האט בכלל נישט געברענגט קיין טירן, מפני שדעתו של תינוק גסה עליו ווייל ער שפירט זיך צו באקוועם אויף דעם, שמא יוציא ראשו אחד מאיבריו, כ'האב מורא ער וועט ארויסשטעקן זיין קאפ אדער איינע פון זיינע הענט זיין פיס, ויטמא בקבר התהום. אלא מביאין שוורים המצריים, מען ברענגט גרויסע ברייטע שוורים, שכורסותיהם רחבות, וואס זייער body איז ברייט, און דאס איז די אוהל, והתינוקות יושבים על גביהן, און די קינדער זיצן אויף דעם, וכוסות של אבן בידיהם, און די כלים פון שטיין זענען געווען אין זייערע הענט, הגיעו לשילוח, זיי אנגעקומען צום וואסער, ירדו ומילאום, האבן זיי אנגעפילט די כלים, ועלו וישבו להן על גביהם, און אזוי האבן זיי געמאכט זיכער אז זיי בלייבן טהור. קומט אויס אונז האבן דא א מחלוקת צווישן אביי מיט רבא, ווי אביי זאגט מען האט נישט געדארפט מען האט געקענט, און רבא זאגט ניין לייג נישט ווייל איך האב מורא אז דו וועסט ארויס לייגן דיין האנט און דעמאלס וועסטו ווערן טמא.